Besok lagi aja. Terus tadi malam lu makan apaan sih, Mon? Bukan gue yang makan, Din. Tapi si Ruli yang makan. Semalam kan martabak tinggal satu di piring. Waktu gue mau ngambil, kalah cepet sama si Ruli. Makanya gue sumpahin tuh si Ruli biar dia ketulangan. Ah, Mon, Mon. Kalau elu yang dia makan, Tidur di sini. Dan satu lagi, Mbah penunggu pohon, jangan temuin saya ya sama si Temon. Doa lu nggak gue kabulin. Kok nggak dikabulin? Tapi kayak suaranya si Temon. Emang suara gue? Ah, brengsek lo, Mon. Gua kirain suara penunggu pohon. Lagian kerja lu tidur aja. Mon, lu ngeliat maling nggak? Enggak. Wah, brengsek. Tali sepatu gua diikat maling, Mon. Lis, Lis. Yang ngiket tali sepatu lu tuh bukan maling, tapi gue. Ah, lu iseng amat sih lo, Mon. Lagi lu kerjanya tidur aja. Terus lo mau ngapain sini, Mon? Wah, gua tahu nih. Pasti lo mau minjem duit atau mau ngutang ya? Ah, kenapa sih, Klis? Setiap kali gue datang ke sini, pasti lu nuduh gue mau ngutang atau enggak mau minjem duit. Ya terus lo mau ngapain sini? Gini, Klis. Gue mau curhat. Mau curhat? Oke deh, Mon. Gua dengerin lo curhat. Tapi janji ya, ujung-ujungnya lo jangan minjem duit sama gua. Iya, gue janji. Gue nggak bakal minjem duit sama lo. Gua ingetin nih, Mon. Sekali lagi sama lo nih, Mon. Gua mau dengerin lo curhat, asalkan ujung-ujungnya lo nggak minjem duit sama gua. Iya, gue juga janji lagi, Klis. Gue mau curhat, ujung-ujungnya gue nggak bakal minjem duit sama lo. Ya udah, apaan curhat lo, Mon? Gua dengerin deh. Ini, Klis. Kenapa ya? Kayaknya si Ruli selalu beruntung daripada gue. Apa-apa dia bisa dapet. Kayak semalam nih, Klis. Ada martabak tinggal satu di piring. Mana gue lagi lapar. Pas gue mau ambil, kalah cepet sama si Ruli. Oh, maksud lo si Ruli yang menang, Mon? Ya iya, gue yang kalah. Kalau gue yang menang, gue nggak bakal curang. Suaranya si Udin makin deket. Iya, Mon. Pala lu tundukin, Mon. Ah, apa-apa sih lu, Din? Iya lu, Din. Nabrak nggak lihat-lihat sih lu. Bentar deh. Aduh. Lagian lu berdua nggak minggir sih. Kan udah gue teriakin awas. Iya, lu cuma teriak awas doang. Tapi lu nggak ngasih tahu lu mau datangnya dari arah mana. Oh iya ya. Orang lagi enak curhat juga. Curhat? Curhat apaan, Mon? Nah, kebetulan, Din. Lu datang sini. Gue mau curhat sama lu aja. Klis, sorry Klis, gue nggak jadi curhat sama lo. Beh, beh. Emang kenapa, Klis? Tadi katanya lu mau curhat sama gua. Sekarang lu pindah sama Udin. Hei. Bener, Mon. Orang ganteng emang tempatnya curhat. Oke. Ntar lu nipu gue lagi. Paling-paling juga mau curhat masalah cewek. Ah, no woman, no cry. No money, no dong. No school, nongkrong. Ah. Ya udah, kalau lu nggak mau juga nggak apa-apa, Din. Gitu aja ngambek lu, Mon. Biarin. Minggir. Minggir. Klis, jadi waktu martabaknya tinggal satu di atas piring, terus diambil sama Ruli, niat jahat gua muncul, Klis. Masa? Terus lu ngambek-ngambek, Mon? Ya kagak. Dia malah disumpahin. Kok lu sumpahin sih, Mon? Ya elah, Klis. Lu kan tahu, gue itu orangnya teraniaya. Nah, doa orang yang teraniaya itu biasanya dikabulin, Klis. Terus sumpah lu apaan, Mon? Gue sumpahin tuh si Ruli biar dia ketulangan. Sadis lo, Mon. Orang ketulangan bisa mati, Mon. Bentar. Mon, emang lu sama Ruli tadi malam makan apaan sih? Ah. Din, orang ganteng nggak boleh ikut nimbrung kalau orang lagi curhat. Yang bener, Mon. Gue ganteng ya? Ya benar. Lu kan selalu bilang, Udin Penyok, cowok paling ganteng di komplek tempatnya tinggal. Nih, buat lu, Mon. Kalau menurut lu gimana, Klis? Gue ganteng nggak? Bener, Din. Lu ganteng banget, Din. Wah, yes. Nih, buat lu. Makasih, Din. Bener, Din. Emang ternyata lu cowok yang paling... Stop, stop. Kok di stop, Din? Duit gue udah habis, Mon. Bilang gantengnya besok-besok lagi aja. Terus, tadi malam lu makan apaan sih, Mon? Bukan gue yang makan, Din. Tapi si Ruli yang makan. Semalam kan martabak tinggal satu di piring. Waktu gue mau ngambil, kalah cepet sama si Ruli. Makanya gue sumpahin tuh si Ruli biar dia ketulangan. Ah, Mon, Mon. Kalau elu yang dia makan, baru ketulangan. Ketulangan gigi. Makan martabak, apanya yang ketulangan? Oh iya ya. Martabak tuh nggak ada tulangnya, Mon. Hah. Mon, Mon. Jadi orang gampang banget ditipu sih lo. Ah, so nasehatin lu, Klis. Kayak lu nggak sering ditipu aja sama gue. Terus si Ruli harus makan apa dong biar dia bisa ketulangan? Ya makan ikan lah. Masa kodok sih, Mon? Kodok makan kodok. Suara kodok gimana, Mon? Ya udah, Klis. Kalau gitu, lu aja yang beli ikannya. Kok gua sih, Mon? Ya kan tadi gua udah janji, Klis. Gue nggak mau minjem duit sama lo. Emangnya lu mau? Duit lu gue pinjem? Ya nggak mau, Mon. Tapi gua nggak sempet, Mon. Ya udah deh, lo yang beli aja nih, Mon. Nih, 200.000. Kurang, Klis. Segitu mah cukupnya buat beli ikan teri. Nanti si Ruli mana bisa ketulangan. Beli ikan itu yang gede, Klis. Bener, Mon. Klis, kalau 200.000 nggak cukup. Paling-paling cukup buat beli ikan cucut. Kok ngomong cucutnya ke gua sih, Din? Kenapa nggak sekalian aja lu bilang beli ikan julung-julung? Terus berapa, Mon, butuhnya? Ya lu punya berapa, Klis? Ya gua ada sih 500.000, Mon. Ya segitu gua butuhnya. Ya udah deh. Nih, gua tambahin 300.000. Jadi 500.000 nih, Mon. Nah, gitu dong. Tapi inget, Mon, jangan beli ikan teri, beli ikan yang gede-gede. Iya. Din, kok lu ambil sih? Oh iya ya. Nih. Nah, gitu dong. Tapi inget, Mon, ini buat beli ikan yang gede. Jangan buat beli kodok. Gimana suara kodok, Mon? Ah. Yaudah, gue jalan dulu. Gue mau beli ikan yang gede supaya Ruli nanti ketulangan. Hati-hati ya, Mon. Ih, bandeng, Mon. Tumben-tumbenan lu kesambet setan pohon asem dari mana? Rul, ini khusus gue masak untuk memperingati hari ulang tahun lo. Rul, kamu ulang tahun? Siapa yang ulang tahun, Tante? Ah, udah. Berisik amat sih. Anggap aja ini hadiah khusus dari Temon untuk Ruli sebagai penghuni baru di rumah ini. Silakan mencoba. Serius, Mon? Serius? Yakin? Yakin. Halal ya? Halal. Gua comot. Ambil. Emang rezeki nggak kemana. Tahan, Tante. Biar saya cicipin dulu. Mantap, Mon. Enak, Bro. Bukan cuman enak, Mon, tapi lezat. Tapi itu ikan bandeng kan yang lo makan? Ya iyalah, Mon, ikan bandeng. Emang lu pikir apa? Ikan cucut. Tapi lu kok nggak ketulangan, Rul? Nggak ada duri yang nyangkut. Mon, ikan yang lu masak itu ikan bandeng presto. Duri lunak. Jadi Jadi.